Zarkher zarpi hleiriatnak Isaiah profet Baibal chung Salm 145 chung Rom cakuat a ngan pariat chung le cun thawngṭhabia Matthai a ngan 14 a hme 13 in 21 tiang nihin zarhpi ni i kan chim kan rel hnga ding le kan ngai hnga ding cu nihin hi zarhpi ni thiang ning thawngṭhabia chung i kan rel hmasa lai. Matthai ngan 14 a hme 13 in 21 tiang. Jesuh nih cu thawng cu a theih tikah cu hmun cun hmungking ah tilawng in a kal. Sihmanhsehlaw cucu mizapi nih an theih tikah an khua cio khan an ke in a sinah an kal. Jesuh cu tikam a phanh tikah mibu tampi kha a hmung hna i a zaangfah hna caah an zawtnak vialte kha a damter hna. Zanlei san a hun si tikah zultu kha a sinah an ra i, "Hi hmun hi hmungking a si. Khua nih le a tlai tuk cang fawn. Khua chungah va kal hna sehlaw ei awk an i cawk nakhnga mibu hi kalter hna," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "An kal a herh lai lo, nanmah nih ei awk pe hna u," tiah a ti hna. Annih nih, "Hika ah hin cun changreu hlum nga le nga pahnih lawng an um," tiah an ti. Cutikah Jesuh nih, "Ka sinah ra pu tuah u," tiah a ti hna. Cun Jesuh nih mibu kha ram cungah ṭhu dingah nawl a pek hna i changreu hlum nga le nga pahnih kha a lak i van lei zoh in lawmhnak bia a chim. Cun changreu kha a cheu i a zultu kha a pen hna i a zultu hna nih khan mizapi cu an phawt hna. An dihlak in an ei i an khim hnuah a ti tlawk seh 12 an char. A eitu hna cu nu le ngakchia rel loin 5000 hrawng an si. Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi le nau hna, nihin zarh ni sunglawi ni a si. Cucaah tha tein kan zoh ti ahcun nunnak kan ngei nakhnga nunnak nan hung lai timi bia tlangpi ah hi kan zoh lai. Nunnak sunglawihnak le a hernak. Cucaah nihin Baibal hmasa kan relnak kha kan zoh ti ah cu Profet Isaiah nih zeitindah a chim ti ah cu ra u law ti a halmi paoh ra tuah u, hika ah hin ti a um, tiah a ti. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnu kha i cawk hna u, a man zeihmanh pek a hau lai lo, tiah profet nih cu fiang tein kha cawnpiak hna. Ka mi hna, ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u, nunnak nan hung lai. Profet Isaiah nih cun nunnak kong kha chimh. A ruang cu David kam thluachuahnak kha kan pe hna lai. Cucaah nihin na kan zoh ti ahcun David kam i thluachuah cu Israel miphun pawl sinah kha a um i Pathian nawl a ngai i Pathian sin a rami cu nunnak nan ngei lai a ti. Hi mithiang Paulus zong nih Rom cakuat chungah zeitindah cawnpiak hna ti ahcu Pathian dawtnak hi ahodah a kan ṭhen khawh lai a ti bak Pathian Paulus nih. Cucaah ahohmanh nih Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai. Harnak nih maw, ṭemnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, pamnak nih maw, thil tihnung nih maw, thihnak nih maw, zeita nih a kan ṭhen kho lai maw tiah Paul nih Pathian dawtnak i ṭhen kho lonak kha a cawnpiak hna. A ruang cu nihin thawngṭha bia chung zong kan zoh tiah Matthai ngan 28 hme 19 chungah kha Jesuh Khrih nih zultu pawl kha vancung le vawlei nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah vawlei cung kha zakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau mi tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte hi va cawnpiak hna u, an zul nakhnga a ti. Cucun hi a tipil innak kha biapi na a si. Tipil innak hi kan zoh tiah Khrihfa kan hrampi a si. Khrihfa kan sining kha. Cucaah tipil kan in lo ahcun Khrihfa taktak kan si rih lo. Tipil innak in kha Khrihfa kan sinak kha nihin ah a ruang cu Jesuh Khrih hmanh Jordan tiva ka tipil in hmasa cu tah vawlei ah hin tipil innak her tinak kha cucaah tipil innak hi a biatak kan zoh ti ahcun phung thum a um. Ti in tipilnak le thinlung duhnak in tipil innak le thisen in tipil innak ti kha Pathian kan zumnak le Pathian fa kan sinak hin tipil innak nih phun thum a si. Cucaah tipil kan in tikah kha Pathian fa kan si i Pathian fa taktak kan si bantuk in kha Adam le Eva kan pi kan pu sual hrampi zong kha thiang. Cucaah tipil kan in lo ahcun mah sual hrampi cu a thiang kho lo ti kha ni na. Cucaah vancung innka zong kha aa hun. Cun bupi chung tel mi kan si. Cu laksawng vel zong cu kan hmuh. Khrihfa bupi kan timi chungah laksawngpi kha cucaah mithiang Paul nih Korin kuat khan ah a ngan pathum a hme le ruk in hle sarih le Korin kuat hnin ah a ngan panga a hme pasarih chung zongah kha Pathian bupi chungah thiangte umnak zong kha kan cawnpiak. Cucaah tipil innak cu Pathian bia ah kha hringṭhannak a si, a thar in hrinnak a si. Cucaah tipil innak kha biapi ngai. Hi tipil innak chungah zong cu nihin ah tehte a herh. Cu tehte cu vawlei ah kan zoh ti ah cu lutlaitu kan si. Sacrament tipil innak kan zoh ti ah mah lutlaitu tehte pawl cu biaknak phung kha a hngalmi an si lai. Mi sawsawh si lai lo. A ziaza ṭha lai, kum 16 a tling cangmi le Catholic bupi chung telmi a si lai. Cucu tipil innak kha ṭha tein tette zong a herh timi zong kha kan cawnpiak. Hi nihin ah mah tipilnak cu mi vialte kha her caah khamnak caah le nunnak caah Kawlawte a ngan pahnih a hme hlei khat in hleihnih tiang kha amah he nan i pehtlaihnak ah hin nannih cu cuarpartannak kha nan hmuh. Minung tuahmi cuarpartannak kha si loin Khrih cuarpartannak hrimhrim kha nan hmung i cucu hi a sualmi kan pung chung i luatnak kha a si. Cucun nihin ah cuarpartannak cu nihin nunnak lei ah kha a thlen. Zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sin i nan in i vuih cun tipil nan kan in ti ah kha thihnak in a thawhtertu Pathian ṭhawnnak nan zum ruangah kha cu Khrih ah kha nan tho ve cang a ti. Johan ngan pathum a hme panga in paruk chung zongah kha ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo a ti. Cucun tipil na her zia kha cucaah pumsa lei in ti ahcun mi cu a nu le a pa chung i a chuakmi a si. Thlarau hrin si awk ahcun thlarau in a chuakmi a si awk a si a ti. Cucaah Mark a ngan hleru a hme hleru chungah kha a zummi tipil a inmi paoh nih khamnak an hmung lai, a zum lomi paoh nih sualphawtnak an in lai a ti. Cucaah nihin ah ngakchia hna kha tipil pek a herh. Nu le pa thonginn zong fale hna zong hi khamnak kha an hmuh. Cucu nihin ah kan hmuh. Tahchunhnak ah khan kan zoh ahcun Baibal chungah zong a kut le a ke a zengmi pa kha midang zumhnak thawngin kha khamnak a hmuh. Cucu Matthai a ngan pakua a hme pahnih, Mark a ngan pahnih a hme pakhat in hleihnih tiang chung le Luke a ngan panga a hme hle sarih in 26 chung tiang zong kha kan hmuh. Cucaah nihin tipil innak thawng i nunnak kan hmuh. Cucun Pathian dawtnak cu zeitindah a kan ho nih dah kan ṭhen khawh lai timi. Cucaah thawngṭha chung zongah ka Pathian nih kan dawt tuk i chanreu hlum nga le nga pahnih tein kha mi thong nga pi kha Khrih nih nihin ah a pek hna ti ka khan an khim tiang kha cucu Pathian dawtnak pi kha Pathian dawtnak chung an nunnak kha Khrih nih zeizong vialte a kan dawt. Cu ruangah nihin ah Khrih dawtnak he ahodah a kan ṭhen kho lai? Rom ngan pariat a hme 35. Kan mi hna ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u, nunnak nan hmu lai. Isaiah a ngan 55 a hme pathum.